buki mi Bahul di Poema ku ta un kompilashon di bintisinko poema ku nan ilustrashon i ku ta lokual ku a konosé publisidat kaba pasobra diferente kaminda ku mi ta wòrdu pidi pa deklamá mi ta deklamá un poema nobo. Dus e poemanan ei e bintisinko mihónan a hinka den un kompilashon ya ku pueblo ta pidi. Pidi ki dia buki ta sali, buki ta sali. Dus nos a komplasé ku e demanda di e públiko i awe e buki ta un realidat. Señora Chirino, kua ta e poeta ku señora Chirino ta sinti di e bintisinko ta esun mas ku ta yega na señora? E poema mas ku ta yega na mi ta Mama Tera. Mama Tera a wòrdu traha durante di Covid periodo ku nos tur tabata sera paden. Anto el a partisipá na e promé kompetensia virtual ku tabata tin di Basha Foundation huntu ku Parke Nashonal Arikok relashoná ku Dia di Tera. Anto e a gana e kompetensia ei i despues djei tambe den e mesun kuadro di Covid Prins Bernhard Cultuurfonds a bini ku un Covid Art Project ku tambe Mama Tera a partisipá i di Aruba si mi no ta ekiboká nos ta tres artista ku di tur e seis islanan di antes Antillas e seis islanan nos di Aruba ta nos ta tres persona so di kaminda ku mi ta kòrda ku nos obranan a wòrdu menshoná i saká i mustrá pa Bernard Cultuurfonds. Kuantu tempu a dura señora Chirino pa skibi e buki aki ku tur e poetanan ku tin den e bahul di rekuerdo? Bo sa e tin alrededor di sinku pa seis aña a dura mi pa mi por trese den un kompilashon pasobra ku manera e tin tin poema ku ta trata mas ku 35 aña bieu pero nunka nan tur a keda na ora tur a tempu na aya anto awo mi a disidí di pone nan tur huntu anto ora nan mi tin un kompilashon ku Bo ta bisa di di bieu i nobo, pero ku tur e poemanan ku ya pueblo konosé kaba. Na final señora Sherina tin personanan pa gradisí i sigur un invitashon na una tur nan por haya e buki pa asina nan pasa i busk'é. Sí, sigur. Na promé lugá mi ta gradisí Dios pa e talento ku el a bendishoná mi kuné. Siguientemente tambe e tim para mi tras ku ta ku a yuda mi organisá tur esaki, na mi korektor, na mi graphic designer, na mi fotógrafo, na mi estilista, makiador i tur hende ku a duna nan aporte, prinsipalmente mi spònsernan ku a kere den mi persona i den e proyekto, den e obranan i ku a duna nan aporte pa awe e proyekto aki a keda realisá. Na unda tur e buki aki lo ta optenibel i kuantu esaki lo tin su kosto, Nachi? E su kosto ta únikamente 25 florin. E ta optenibel na Plaza Bookshop i na mi persona òf kualkier.